duniyar mazé háñt bage háiyaré fúrai no faribó itar gagán. Háñttua bagottí, háñttua zondul bagottí fet bóribó itar gagán háiyaró, toó fúrai no faribó. Ite ki goré soóya. Beggílin Arkanor meçittín de asé báci urí aró foran basai giyé dé éçe bútore. Kiyólla tuáñrattú sur gorí aró háa foredde? Há? Kiyólla háa foredde sur gorí? Maincór góror muda kiyólla sira forer tottú? Maincór góror kuna kiyólla sira forer? Átten sairó wán tái aró. Ó Allah. Keén óibo diya? Tui za ezzonor sis yían sur gorí aró hoidiya hái faribí? Hoidiya hái faribí dé? Sai? Atíkiya tui ek hoda, tui ódukku ham gorí aró foicá hamaiyór dór. Buijjós né? Ham gorí aró foicá hamaiyós, tottú fuzi yían asé, sairgúa fañsgúa. Tottú hoda en tor beçittí adde, tottú hoda azu tomonna foda ói giyé dé. Tor uggúa zerfua tagók, uggúa zerfuare tottí ezzura cúna findaibolla, hamfúli findaibolla, bicí hoda dilor bútore azzu guzorer. Buijjós niya? Tóile tui dilor mazé azzu zottót ma guzorer, góror mazé zottót ma fuaindór ma yó hoór. Buijjós niya? Tóile tottú foicá horí yó endilla bazá mikká moile, toi tui ossé endilla foicá horí hamaiyaré ainnós, toi tor zerfuare tui duk mennot gorí aró de asé endilla hamai kulai aní aró de asé kini dibo buli aró raikkós. Buijjós né, thiañ foicá. Tóile e thiañ zodi tor góror muda siri sur uggúa góli aró zodi loi zagói de óite gile tottí keén laibo? E háñra suraiya. Tottí keén laibo? Tottí keén laibo? Yá yó tui ar zonor góror muda siri aró sur goittó gólor hoódde tottí háiya forda córom hodin no lage? Tottí átten sairó wán asé. Hamai kulai hái faribí. Endilla maincóre, endilla sur gorí diyé noré, noóile át hoda haçi félo bái ain, buijjó né? Noóile át no haçile uggúa, buijjó loi haçi félo. Buijjó né? Buijjó loi haçi félo. Iín, endilla ere sur goríle de asé, sábot ekkán diya foré, ítarare suror. Suror sábot ekkán táa foré. Noóile buijjó loi haçi félo ni? Mani honó e háte át ekkán kessú túramura gorí faillé yó mani bec bák gorí no fare de endilla surot gorí ar ítare eri do. Buijjó né? Mari no félaiyó, mari no félaiyó, bái ain. Mari no félaiyó. Át kaitto mon, át haçi félaito mon hoilé buijjó loi fuñsi aró haçi félo. Buijjó né? Tóile át dóri no faribó íte kessú. E háte gorók goi, e háte dórók goi. Buijjó né? E duniyai nái de, e duniyai mazé nái de yían Alla di fare de, Alla di fare de. Tuáñttú aijja 500 fuain asé dóro. Buijjó né? Sóba fuain banai di fare de, Alla di fare de. Ezzone ezzone di no fare. Buijjó né? Allattún mago ni? Toi Bangladecor hókumot íba, ín bála, bála manúic noó. Fura Ruáingga koumoré kúni banai felaiyé dé no dehón de Bangladecor meçir mazé. Fura Ruáingga koumoré kúni banai felaiyé dé dhairét. Ezzone ezzone kidnap gorá cíka banai felaiyé, ezzone ezzone dhahaiti gorá banai felaiyé Bangladecor meçir mazé. Buijjó né? E Ruáingga koumoré. Buijjó né? Ó, ki hoó, gaza biyari banai felaiyé, yema dana biyari banai felaiyé. Buijjó né? Beggín Bangladecor hókumote goijjé dé. Kiyé goijjé dé noó iín. Buijjó né? Ruáinggar bútore Ruáingga nattefak banai de felaiyé, beggín Bangladecor hókumote goijjé dé. RSO-re san loi loi. Buijjó né? RSO-ttú hotá fai fai. Allattún mago. Allah ibá fare dé. Bangladecor hókumot ki? Bangladecor hókumotor hoddima dibe ya. Mog bagi suda. Yián de agotí Mog bagire diyé de. Ufor zati loi, Mog bagiye ufor zatire diyé, buijjó né ya? Aibó eddin. Allattún mago. Te Bangladecé zettót mazé Ruáingga, Ruáingga zendilla gúa háibo, fiçaibo, endilla Bangladecé gúa háile, toi ettó ottó aibó, yá no aibó. Buijjó né? Ekka ekka Allaye icára gorí der, onno fadduwa aijjó ítara. Noóile yar age hoóil né? Bangladecór mazé ziín niki Bandorbonor mazé Mog asé, iíne yar age iín añárar zaga, añárar elaka, faári zaga, iín añárar, iín añárar dec. Endilla hoóil né? Iín Mog bagiye húsala diyé dé ítararé. Buijjó né? Ére Indiyar théla yó asé. Buijjó né? Bormar hókumotor théla yó asé bútore bútore. Tóile Ruáingga zendilla jenosaid háiye, Bangali eggúa háibo. Entezar goró, Allattún mago, óibolla. Ítarattú buzón no aibó, Bangladecór hókumotottú hottú buzón no táibo, ar ni? Añára Ruáingga dóil doro gorí jenosaidor suda eggúa há foribó. Toi baade buzón óibo dé. Main tain no goijjó báiyain. Bangladecór hókumotoré ya hotá ya hoilé endilla hoó foribó diya. Noóile íbar ki hosúri asé dé, añárar amir Musa Háfez Ataullah sáfor. Haré luksan goijjé dé íbaye? Ki goijjé dé íbaye? Uggúa honódin Mog pablik maijjé dé, uggúa honódin Bangladecór pablik maijjé dé, uggúa honódin Ruáinggar pablik maijjé dé. Aró Ruáinggar pablik dé asé, ARSAr báiyaindóre maijjé dé. Buijjó né? ARSAr báiyaindóre, zedún ARSAr báiyaindóre maijjé, beggín Ruáinggar fuain ARSU kualar dine maijjé. Bangladecór hókumotor sáñt loi dé aró. Añárar mastor Muhibullah sáfore yó mara faiyé dé ódode, Bangladecór hókumote mara faiyé dé. ARSUr fuaindóre ata goráiye dé ham. Buijjó né? Bangladecór hókumotor ki hoibar, kessú hoibar nái. Iri dilé dibo né, no dilé toi cóite zaibo diri. Allar dorbaror mazé hára foóñsibo diri. Íba dóile noóile cóite bolla aiccé dé. Íballa honó forók no foré yían. Mondor kintu maincóttun ókkol añárar uggúa Ruáinggar koumor bútore, añárar musolmanor bútore uggúa baádur morotfua, nekkar morotfua, Allar dinoré siné dé, Allar dinor baádur morotfua, en hoiyar ókkena gorí asúlla dua. Buijjó niya? Uggúa Ruáinggar lidar, fura Ruáingga íbar uzu hoda acá ummid gorí accíl dé, ekkán acáre tóile Bangladecór hókumote íbar bon gorí raikké ar acá yíanoré dé asé, giya gorí diyé dé, báñgi diyé dé, acá yíanoré, acáttun ókkol báñgi diyé dé yían Bangladecór hókumote goijjé dé eriya, buijjó niya? Bangladecór uore yó aibó, eddin eddin Allah subhanahu wa taala sairé dé noni Allar gozob hámaha dibo dé noni yá Bangladecór uore yá. Ruáingga de dec sára accíl dé, Ruáingga de honó hókumot ola noó, Ruáingga hókumot noó dé, tóile Ruáinggare jenosaid gorí faijjé dé, hókumotor sáid loi aró, hókumot Mogor átot loi aró hókumot uggúa di fatiye Ruáinggare jenosaid goijjé dé. Tóile Ruáingga honó razagiri loi aró endilla dec accíl dé noó re. Étala Ruáinggare jenosaid gorí faijjé dé uggúa koum accíl dé Arkanor mazé yíanolla. Bormar hókumote sáñt diyé, tóile Mogor ata goráiye, Bormar hókumote yó goijjé endilla óiye dé. Buijjó né? Yáde Bangladecór hókumotoré guñça Mog bagiye goríbo diya. Buijjó né? Ufor zatire átot loi, Mog bagire át de ufor zatire Indiyar razaye át de, Indiyar hókumote át de, Bormar hókumote átot loibó. Tóile Bangladecóre gorá faibó. Buijjó né? Théla di diya aró. Añára de toó sensore mensore Bangladecór tóile zai faijjí, Bangladecór pablik ín hoór zaibo, añára bicí sinta gorí dé. Bangladecór hókumote jahannamot zaiboi de zaiboi. Íno munafek toó. Buijjó né? Íne foriyat, foriyat ze for uzu bicí lalos, Bangladecór hókumot kó diba. Ó maincóre duhai gorí gorí maincóre besi besi hoón iri. Endilla lalot diri. Buijjó né? Yá Ruáingaré besi besi hát dólo ni, yá añárar Amire Muhtaram Háfez Ataullah sábore yó bon gorí rakí ar beri lagai ar dahái aró Mog bagittí háibo, Bormar hókumotottí háibo, mane Indiattí háibo endilla gorí. Óin thaime thaime dahá deribo, buijjó né? Toi dua háir goró báiyain, Allaye sailé, tóile añárar Abu Ammar Jununire eri diya bai fare, Allaye sailé, incállah. Dua háir goró gó. Daktor Muhammod Yunusore ki hoiba? Íte ek lombor cútkur óiye de íte. Buijjó né? Íte sailé noóile ehón eri di félai fare re. Taré ehón íte Bangladecóre ehón ki kessú no óibo. Eri di félai fare. Añár decór mazé goille, añár decór mazé toi goille, íte toi etodin sáza di, passport sára goille de, Allah toi ya eri di félai fúrai giyói. Sailé eri di félai fare, no dóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.